Televidente un felis anochi y bon bini na e edicion aki di E-News di Energia TV. Un felis anochi tambe na tur persona cu ta sigui nos riba e diferente plataformanan y tambe via Bos di Boneiru. Mi nomber ta Sharnise Alexander y mi ta presenta bo edicion di awe seis di augustus binti 25. Aclaracion adicional riba manera con debatenan publico a desaroya ultimo dianan. Falta di liderazgo a cambia panorama politico na Boneiru. Daisy Coffie ta haña cu mester pone prioridad cu ta beneficia henter comunidad. Turistanan ta topa cu toiletnan no higienico na Te Amo Beach. Cu esaki nos ta pasa pa nos prome pausa comercial y ora nos ta bek, mas noticia. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Oh Tanchi, konta masha te. Ey, konta yu. Ha, shi, shi. Ta kiko Tanchi? E paranan ke tin hende fada. Poko dia na e kanando den punda un paloma fiesta riba mi kabes. Cheam! Ah! Anto Tanchi n kumpra briechi? Ta suerte koi. Bo ta kere den konai? Si Tanchi, Ai ban, no yu. ban. Ban kumpra briechi liye. Ta mei miyon florin. Unda kiko ta? Bo ta mira, ta tur hende su suerte ta mesun kos. Laatste ta Juana nek mi no. Anto e sa biba bon, bo sa. Sorteo ta tuma luga shete di augustus binti 25. Ami ta den. Hey, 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 riba mi auto no, riba mi auto no. Televidente, danki pa sigui ku nos i nos tin mas notisia. Siguiendo riba e komunikado di prensa emití anteriormente den kua PBNO a ekspresá su preokupashonnan profundo tokante filtrashon di informashon konfidenshal i búskeda di un kulpabel pa fayonan atministrativo rondó di kontraktonan di garantia di stul. Señor Willem Cecilia ta duna aklarashon adishonal riba e manera kon debate públiko a desaroyá den e último dianan. Sí, korekto, pasobra bo mester nos di Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo normalmente nos ta reakshoná, laga nos bisa, riba temanan ku nos ta kere ta hopi importante pa e pueblo di Boneiru i asina tambe pa salvaguardiá nos bon gobernashon i tambe pa nos bringa pa nos derechonan. Pero kiko a pasa ultimo dianan ku bo ta wak un un medio di prensa ku mi ta menshoná su nòmber klaramente ku ta Bonaire punt nu. ta bezig ta trose e bèrdat aki na Boneiru i ta mesun Boneiru nu tambe ku polítikamente a haña un dokumento den su man i e ta usando esei e ora ei pa defendé e gobièrnu ku ta sintá na e momentonan aki. I laga nos laga mi laga mi ta bon kla, lèkmentu di informashon no ta di djawo i lèkmentu di informashon lo sigui tuma lugá den e añanan ku ta bini. E lèkmentu di informashon ei no no ta nifiká ku e ta algu negativo, pasobra e lèkmentu di informashon tin ora ta pone práktikanan di gobièrnu ilísito na konosementu di pueblo i e ora ei pa pueblo tuma e e e laga nos bisa e pasonan nesesario pasobra tin ora e gobièrnu ta mal usa su poder, tin ora e gobièrnu ta gasta sèn, tin ora e gobièrnu ta trapa riba reglanan di bon gobernashon, e ta traha e ta trapa riba derechonan di nos suidadano aki na Boneiru i p'esei tin ora ta bon pa bo haña sa ta kiko ta pasa den gobernashon i e gobièrnu mester ta transparente pa asina entre otro prensa por vigilá e pasonan di e gobièrnu pa asina nan por keda den e paso ku ta nesesario i ku ta korekto pa e pueblo di Boneiru. Segun Willem Cecilia, tin vários influensha polítiko ku ta mina demokrasia na Boneiru. Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo ke atvertí pueblo pa ta atento riba e práktikanan aki. E kuentanan anual di TCB i kisas Bonaire Holding tambe Maatschappij. I e tipo di influensianan polítikonan aki ta mina nos demokrasia aki na Boneiru. Pasobra e gobièrnu komo akshonista no tin nada di bai bisa e komisarionan kiko nan mester hasi òf keda sin hasi. Tur komisario aki na Boneiru, den tur kompania di gobièrnu aki na Boneiru, nan ta nan ta independiente. Nan no tin mag di wòrdu influensiá polítikamente pa e e gobièrnu aktual. I Bonaire nu ta hasi manera ta legítimo i ta korekto ku gobièrnu ta ta usa òf mal usa su forsa i su outoridat komo akshonista pa bai influensiá e komisarionan òf e entidatnan pa bai hasi un investigashon i kisas asta influensiá nan pa di tal forma e e resultado di e investigashon aki sali na nan fabor. Pasobra esei nan ta bezig kuné pa nan tira falta otro kaminda, anto nan mes ta korektamente nan hasi tur kos bon. Entonces esei nos a nos a Nos kier a aklará i nos kier ta trese bon na kuenta na e pueblo di Boneiru ku e tipo di kosnan asina manobra aki no ta bon. Lèkmentu, manera mi a bisa kaba, semper lo keda, pasobra lèkmentu tin ora tambe ta pone kosnan na lus ku e gobièrnu ta hasi kompletamente inkorekto. Pero e manera kon un medio di komunikashon ta laga su mes wòrdu usá dor di un gobièrnu, dor di manipulá i trose e bèrdat, esei nos ta kompletamente kontra i esei nos no ta yuda nos demokrasia kuné i nos lo keda pone i bringa pa e pa nos tin transparensia den gobernashon i trese trankilidat bèk i trese naturalmente e konfiansa bèk den e gobièrnu i su institutonan. Segun James Kroon, e panorama polítiko na Boneiru a kambia por kompleto e último dos simannan. Segun señor Kroon esaki ta pa falta di liderazgo. Pasobra si bo mira den e último dos siman eigenlijk henter e panorama polítiko na Boneiru a kambia kaminda ku dos diputado ku ta zogenaamd manera ta bisa vagedeputeerde tuma retiro inmediato. Anto esaki ta pensá mi bisa tin di haber ku e liderazgo, pasobra lider di un partido òf lider di grupo òf lider di kiko ku ta ku bo tin mester por tene su hendenan huntu. Anto den kaso aki bo mira frankamente ku Clark Abraham no ta tin e grip riba su bestuurscollege. E ta pensa si òf e ta bisa si di e koalishon ku e tin di boi kòntròl. Tampoko mi no ta kere ku e tin di boi di kòntròl pasobra tur e kosnan ku ta pasa aki Ta falta ke men di di liderazgo. Anto ta p'esei mi a bisa ku el a pèrdè henter e e grip ku mester tin komo un lider riba henter e sistema. Anto mi ta duna ehèmpel pasobra ta imposibel no komo un lider di laga nos bisa di Boneiru ku parsialmente ta nos lider tambe pasobra ta e despues òf e tin mas tantu voto ku mi e tin 1600 ami tin 1400 ke men di E ta esun ku tin mas voto, anto e ta nos lider eigenlijk, pero e ta lider di un gobièrnu kaminda el a tuma e luho di bai fe kuminsamentu di yüni bin bèk te keda práktikamente final di yüli laat nos bisa fo'i Boneiru. Anto akinan bo ta mira ku e henter e sistema di gobièrnu a debilitá, ku no tin un hende pa dirigí i duna direkshon na unda mester bai. Anto un kos tambe ku a sali na kla Awor ki ta, si bo mira e manera kon el a papia over di e dos provisionalnan, ku ta diputado Den Heyer i Cicilia, ku praktikamente atrobe bo a ripará atrobe ku Clark Abraham no por deal ku hende muhé, pasobra den kaso aki bo tin dos hende muhé huntu ku Clark komo diputado ku ora ku el a sinti e kayente Práktikamente, manera mi tin un amigu ta bisa, el a gewoon benta tur dos su koleganan bou di bus, bisa ya, kos a pasa, ta koalishon, pero si abo tabata firme den bo lokual ku bo ta hasi òf pensa, ta imposibel bo por laga bo dos diputadonan bai. Anto, si koalishon mester a kibra, un por ehèmpel, pasobra abo ta haña ku bo dos koleganan ta traha bon huntu ku bo, anto ku koalishon mester por komprendé e situashon, Anto ora bo mester a skohe pa bo defendé bo dos koleganan i no laga koalishon bista bo ta preshon ku kaminda bo ta laga gewoon dos hende provishonal ku nan si tabata hasi nan trabou pasobra Clark Abraham si bo mira no ta niun kaminda kemen Ta falta di liderazgo pa dirigí i mantené e kos. James Kroon ta di opinion ku un diputado di finansa mester krea espasio finansiero pa Kolegio Ehekutivo den su totalidat por traha pa komunidat. Kuminsá bo ta diputado di finansas, bo mester sòru pa bo dos koleganan tin fondo pa nan traha. Pasobra wak, ta un Kolegio Ehekutivo Anto abo ku ta diputado di finansia mester por krea espasio finansiero pa bo dos koleganan por funshoná i hasi kosnan pa komunidat. Pero si tur kos ku ta abo mester wak, ta abo mester ta ei pa kosnan kana, anto e ta imposibel ku e gobièrnu por funshoná. Anto mi ta ripití, señor Abraham por ta bon pa borotá den oposishon, bisa ku esaki ta mal, esaki no ta bon, Pero pa goberná, awor ki ta di tres biaha ke ta haña chèns i tur tres biaha el a frakasá. Ke men di un un frakaso total. Ke men di práktikamente, eigentlik pasobra e lokual ku mi por a komprendé ta ku den e idea di e koalishon tabata ta pa tur tres diputado no ta den bestuurscollege mas, anto nombra tres diputado. Anto nèt e dosnan ku si tabata hasi nan trabou, nan dos a bai, a pidi nan bai, anto esun ku no ta sòru pa e kosnan kana, esei a keda. Ke bèn di, mi ta ripití, si nos tur aki disidí ku nos ta bai duna un man, drenta, laga nos bisa, den bestuurscollege komo èks diputadonan pa yuda señor Abraham, nada no ta bai sosodé pasobra nos sa ku e mener aki tin boka grandi pafó, pero pa ora ku mester yega e momento pa funshoná, hasi trabou pa pueblo di Boneiru, semper tin e tipo di kosnan aki ta pasa. Ku e informe aki nos ta pasa pa otro pausa komersial i ora nos ta bèk nos stay ku mas notisia. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up. komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Televidente, danki pa sigui ku nos i nos tin mas notisia. Señora Daisy Coffie, lider di partido M 21, ta enfatisá ku gobièrnu mester pone prioridat ku ta benefisiá henter komunidat di Boneiru. Prioridat ta kosnan ku nos pueblo kompleto ta benefisiá fei dje. Prioridat ta kosnan ku nos pueblo kompleto ta mira, sinti ku hey, tal i tal kos a wòrdu pone in place, e gobièrnu a hasi un trabou bon. Mi por bai otro un kaminda ku bo, stadion, e plenchi dilanti. Ki dia nos ta hasi algu ku tur e konteinernan einan? Ki dia nos ta renobá nos stadion bèk? Pasobra ku stadion ta bai keda einan, esei ta un echo kaba ku nos a tuma un desishon kaba ku nos no por saka stadion for di kurason di sentro di siudat. Ku bo sa keba mata sentro di siudat. Awor aki bo no ta mira ainda, mi sa kuantu tempu meneer tin na Boneiru òf si meneer a yega di eksperensiá kon sentro di siudat ta ora ku e stadion ei ta in full blown activity. Sigur, finalnan di futbòl ku ta tuma lugá. Exacto. Di di stadion tur hende ta hala bai den den e stad einan den binnenstad i hasiendo esei bo ta krea ambiente, tambe e parti di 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 ekonomia ta drai mas miyon e ora ei tambe p'e hendenan ku tin nan nan restaurant, kafetaria, Lugar di bende ice cream etcetera etcetera den centro di ciudad dus e stadion no por move fijey dus tambe ta cosnan cu mi ta bisa ta cosnan chikitu cu e pueblo ta sinti mesora. E bañonan públiko na Te Amo Beach ta den un estado no higiéniko. Noel Yanga ta haña lamentabel ku turistanan ku ta bishitá Boneiru pa disfrutá di solo, laman i santu no por usa e fasilidatnan básiko aki. Bueno, e situacion ta hopi deplorabel pa loke ta trata higiena den e toiletnan. E siman aki mi a bini aki bou pa continua cu e trabounan cu nos ta haciendo aki bou y pa mi sorpresa mi a habri e toiletnan ey y mi no por kere locual cu mi wowo ta mira. Ta p'esey mi ta kere ta importante pa nos proyecta esakinan no pa hala atencion pero pa trece conciencia na esunnan responsabel cu tin cu atende cu limpieza di e toiletnan aki. Bo mes ta mira mi tras aki, bo ta mira un barco bunita, bo ta mira cuanto turista tin aki bounan. Si e turistanan ki tin cu haci nan necesidad ta den locual cu nos a caba mira den e toilet ey, ey den nan tin cu drenta. Anto mi ta kere como un pais turistico nos ta cobra head tax, nos ta gana cantidad di cen ariba cada turista cu drenta akinan, no ta algo laga nos bisa apropia pa bo permiti nan Disfrutá di un bunita laman, pero ora ku nan tin ku hasi nan nesesidat, ta den un porkaria nan tin ku bai hasi esei. I si esei no ta basta, lokual ku mi a kaba tende bo e meinta, mi tabata papia ku un persona, tin hende ta yega einan, nan ta mira e situashon, i e situashon ta asina deplorabel pa nan bai sinta riba e tualèt ei, kiko nan ta hasi? Nan ta skonde den e ramanan riba beach i nan ta hasi nan nesesidatnan. Pues, lokual ku mi ke bisa ta, mi ke hasi un yamada eigenlik na gobièrnu di Boneiru, na Selibon. Nos ta un pais ku ta dependé di turismo. Turismo ta un di e pilarnan ekonómiko prinsipal di nos lugá. Esei ta nifiká ku Boneiru den su totalidat ta un produkto turístiko i tur hende ku ta hasi negoshi sa negoshi sa sea bo ta bende un produkto òf bo ta duna servisio, e balor di bo servisio òf di bo produkto ta importante pasobra ta esei ta lokual ku ta kousa ku bo ta bende. Awor, Ku bo bisa ku nos ta un isla turístiko, ku Boneiru ta un produkto turístiko, bo ta kobra head tax, anto un turista tin bin na un tualèt pegá ku un airport kaminda hopi hende ta pasa pasobra kòrda no e beach aki no ta e tualètnan no ta wòrdu usá solamente pa hende ku ta bin beach pero hende ku ta pasa riba e kayanan aki tambe nan ta bin kinan pero ora ku nan yega ta un porkaria di otro mundu bo ta haña i mi no ta kere ku e kos aki ta un kos aseptabel mi ta kere ku mester bin akshon pronto pa remediá e situashon aki. I would say it's not right. Um, it's my first time here. We're just looking for a place to wash our feet, and it's a beautiful beach, um, beautiful area. But yeah, the bathrooms are definitely not up to par with what you would expect. Um, lovely place, and I'm very happy to be here. But yeah, um, definitely not not usable. Not not for even washing your feet. Yeah, I would I would not step foot in there, and I didn't. I was we were walking over. We said we saw it, and we were like, yeah, we're we're good. We're gonna go with sandy feet. That's the better option. Na Kòrsou, miembro di Parlamento Juniel Carolina di partido MFK a entregá 18 pregunta por eskrito na minister Javier Silvania tokante e molèster kresiente ku abeanan ta kousa na Kòrsou. Esaki ta komo kontesta riba e insidentenan resien den kua hende i bestia a keda seriamente heridá òf a asta pèrdè nan bida despues di atakenan di abea. Na Kòrsou, informenan di nèshi di abea peligroso den áreanan residensial i espasio públiko ta oumentando. Miembro di Parlamento Juniel Carolina di MFK ta preokupá i ke sa di Minister Silvania kiko gobièrnu ta hasiendo pa protehá habitantenan. El a entregá un total di 18 pregunta por eskrito tokante ayudo di emergensia, protokòlnan i edukashon. Carolina ta enfatisá ku abea ta importante pa nos suministro di kuminda, pero ku siguridat semper mester ta na promé lugá. Ku e informe aki nos ta pasa pa un siguiente pausa komersial i ora nos ta bèk nos tin mas notisia. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La azul arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Ta aki tin bon energia! Televidente danki pa sigui ku nos i nos tin mas notisia. Na Kòrsou, meskos ku na Boneiru, demente di shushi ilegal ta keda un problema. Un insidente preokupante a sali na lus resientemente ora ku un siudadano a graba un trùk di Roosevelt Center ta dump sushi manera stof i frishidèl banda di kaminda. E video, ku ta sirkulando riba medionan sosial WhatsApp, ta mustra klaramente kon e shushi ta wòrdu lansá riba un tereno sin ningun tipo di kòntròl òf pèrmit. Segun e video, e siudadano a detené su outo i baha pa konfrontá e trahadónan riba e trùk. Den un diskushon ku a sigui, e siudadano a insistí ku nan ta kometé un akto ilegal i inresponsabel pa medio ambiente i komunidat. Momento ainda di mas? Ah? Manda ainda di mas? No, no. Parte la Bo sa ku landfill ta por nada, brother? No, pero ahora no, no, no podía ahora aquí. No, anto bo ta wara mi ainda to. Bo ta haña aki bou, ta kaminda bo sa na mi bako nan aki? Bo ta haña ta bon? No, pero tin hopi kos einan. Anto abo ta kontribuyendo pa buta mas. No, pero mi un par Landfill ta por nada, brother. Sí. Ay no, stop, homo, stop. No anda nada. No comprende. Ta filme, pasobra ta normal, ta humano, ruman. Ban serio, homo. Ban hopi serio. Den un komunikado públiko, señora Ayubi, direktor di Roosevelt Center, a pidi diskulpa pa e insidente ku a tuma lugá resientemente. Kaminda un empleado a dump un kantidat grandi di shushi riba kaminda públiko. E insidente a kousa indignashon entre suidadanonan di Kòrsou. Den e video por weta un trùk di sushi ta bentando sushi manera stof i frishidèl riba tera sin ningun tipo di outorisashon. Segun Ayubi e akto no ta reflehá ni e balornan ni e práktikanan di Roosevelt Center. Na momentu aki mi ta den eksterior i mi a tuma konosementu di e situashon via un video ku a wòrdu publiká online. E video a shòk mi i mi ta komprondé tur preokupashon ku e situashon a kousa. Esei no ta komportashon ku nos ta sostené òf aseptá, segun Ayubi. Segun su deklarashon, e instansia a tuma akshon inmediato pa limpia e área afektá i ta rekonosé e kontribushon di e siudadano ku a dokumentá e situashon. Mi ke gradisí esun ku a graba i a publiká e video. Bo akshon a yuda nos tuma akshon. Ayubi a reafirmá su kompromiso pa sostené Kòrsou limpi i bon salú, indikando ku Roosevelt Center ta trahando pa prevení ku situashonnan manera esaki ta ripití. Nos ta komprometé pa sigui traha pa nos tene nos isla limpi i bunita, el a konkluí. Un video resien ku ta sirkulá riba medionan sosial a lanta diskushon generalisá ora ku lokalnan di Jamaica a reuní pa ekspresá nan preokupashon tokante e desaroyo kontinuo di e resortnan di Sandals Caribbean. E reunion a destaká tenshonnan entre promesanan ekonómiko i e realidat di miembronan di komunidat. Durante e enkuentro, un dama lokal a ekspresá frustrashon tokante strategia di e kompania di ofresé kuponan di trabou komo medio pa haña sosten di komunidat. Sinembargo, el a revelá ku e trabounan aki hopi bia ta esnan mal pagá i ku ta keda presentá komo kambionan pa akseso na beachnan rònt e isla. It was originally our beach. We were using all the beach. There was never a crowding issue at a beach. And now, through continued expansion after expansion after expansion, we've always said what benefits Sandals benefits us. But now it is getting to the point where the greed of this organization is disenfranchising the communities. We will not give you our beaches. Look at it. Look at the size of Sandals Resort and the size on that map of what we have left. All that you see continuing onwards, we had free access. I grew up accessing all the beach. Access, access, access. And with the development of that organization, we said, yay! And we cheered you on, we participated, we helped to build, and now look what we have left. Look, that, that little section, that is all we have left. And you are proposing. to say, oh, guess what? I'll give you 50 jobs. 50 low-level skilled jobs and you give us your beach, which we will never give you again. The only reason that they do not deny the gentleman in the kayak is because they cannot rule the beach. And they try their best. They try their best. They can't put their foot on the sand enough. They have to stay in that little canoe and sell their wares. It is at the point now where this relationship, it is no longer a symbiotic relationship. You are becoming a parasite. This thing is going to affect the fishing industry, right? Me tell them plain, I am not approving it. Anything Sandals want, Sandals get. That's the way it go. Whether we say yes or no, if you say no, you must get it still. Even with this meeting, I am the president for the group, and I was never informed until Mr. Abla called me last night and tell me about this meeting. And a customer of mine called me and tell me about this meeting. And we have a fishing group in White House, but apparently they don't want us to come to the meeting because they don't want our voice to be heard. We always have a good relationship with Mr. Stewart from the beginning. They break down bad, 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 bad. Because this don't make no sense. That is a form of disrespect. Until this matter is settled, the community will continue to use its beach. And as was the case in some other areas, we will not allow for any, under any circumstance, any fencing of this property to happen. I'm making it unequivocally clear, no, that we will not, because we know what our rights are, and we will not allow for any fencing of the property to take place. People are watching it around the clock, and if there are attempts to do that, we are going to remove it because we know what will happen when it's fenced. Our access will be restricted until this is resolved, and we know the time it will take to resolve this, and we know that concurrently, in other instances where these things are being resolved, other things are happening that will further distance us away from having access to our beach. I'm not sure if this assessment that looks at, you know, moss and seagrass, I know it's very, very relevant, but I'm wondering if there's another type of assessment that is necessary to help us to determine how families and, and community and, and, and family life is going to be impacted by this project. Now, NEPA might not be the relevant agency to take on that piece of the evaluation or the assessment, but maybe we need to be partnering wider to find out which other government entities need to be brought on board to help us really begin to understand what is the impact of having this project in our community. Not just how it's going to impact our coral and our climate change and our mangroves, but how is it going to impact families? How is it going to impact children? How is it going to impact the fishermen? How is it going to impact access to, to, to fish and shrimp and all the other pieces that does not seem to be adequately captured in this assessment? Residents around the community and, and around Jamaica have a beach problem and they want to access the beach where with their returning residents, with their friends and family, neighboring community, and that's a problem. So we need to get the relevant authority that can answer the question that the community has to ask straightforward. Intend, as per Sandals' track record of locking off sections of the coastline from the general public, if this is an exception to that or not. Do we have a Sandals representative who is designated to speak this evening? I am not sure. This is really to look at the environmental impact assessment, and that is why Mr. Carroll is actually on stage um, with me. There's a young lady in the front with the microphone, but I believe. No, there is not. Marginashon di tereno na kosta di Karibe ta revelá kon lokalnan ta wòrdu pushá mas i mas for di nan propio espasio natural, miéntras ku turistanan ta haña akseso eksklusivo. Kantikanan manera The Mighty Gabby's Jack ta kapta e doló di desplasamentu i lucha sosial, i artistanan manera Bad Bunny ta sigui eksponé e efektonan di gentrifikashon i komersialisashon, mustrando kon komunidatnan ta wòrdu remodelá Hopi bia na kosto di e hendenan ku a biba einan pa generashonnan. Boneiru tambe ta enfrentá mesun krísis. Espasio ta bira limitá pa piskadónan baha nan boto i pa lokalnan por disfrutá di laman públiko. Bichnan manera na Chogogo Beach Resort, Delfins i Plaza Beach Resort ta pida di tereno desaroyá spesífikamente pa turistanan. Pida di toeristenweg ku a desaroyá pa vakashonista miyonario i malekon ku un vishon puramente ekonomista ta algun di e ehèmpelnan ku ta stroba akseso liber pa e boneriano simpel. Televidente, asina ki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta yama bo danki i nos ta invitá bo keda den sintonia. Mas aweró nueb'or nos tin Kadena Invisibel ku Arthur Sealy. Pasa un felis anochi.